Көкпар қауіпті спорт түрі. Сол себепті де аттың ептісін жігіттің жүректісін қажет етеді. Ойынның бүкіл қауіпі серкені жерден көтерген кезде төнеді. Себебі серкені жерден көтеріп, немесе тартып алып тақымға басып, мәреге жеткізу бұл спорттың басты талабы. Сондықтан жерде жатқан серкені көтеру асқан шеберлік пен физикалық тұрғыда дайындықты қажет етеді. Ескендір қазір жайғана ат үстінен жерге еңкейіп, қайта тұруға дағдыланып жатыр. Келесі жаттығуларда дәл осы тізбекті шауып келе жатып орындауы қажет. Ал оған дейін уақытты бос өткізбей, фитнес залында бицепс, трицепс, иық және арқа бұлшықеттерін заманауи жаттығу құралдарымен шынықтыруға кеңес береміз. Қызықты факт. Көкпар ойыны бүгінгі таңда алты құрлықтан арасқан, қанатын кеңге жайған ойын түрі. Оны тіпті экономикалық державаға айналған америкалықтар да ойнайды. Бір қызығы, америкалық көкпар сүйер қауым ақштың Вайоминг штатына қарасты Бозман, Джексон атты қалаларында көп шоғырланған.